Pali mudzi wina ku Kenya, mwana akabadwa ndiye kuti munthu mmodzi afe pamudzipo isanakwane 24 hours. Kodi chinayambisa izi ndi chani? Okufa pamenepa amakhala ndani? Anthuwa amakhala moyo otani? Ndine Dean Studios, khalani pompo kuti mumve zambiri. Koma choyamba ndidziwitse kaye anzathu mukuonera kuti ngati muli ndi malonda omwe mukufuna Amalawi adziwe, tilankhuleni ife a Dean Studios kuti tikutsatsireni m'mavidiyo akubwerawo poti malonda amagulitsidwa mukatsatsa. Mtunduwu umatchedwa Emolo. Anthu awa amakhala mphepete mwa madzi a nyanja ya Jade Sea. Akadwala amagwiritsa ntchito mankhwala achikuda kamba koti kulibe chipatala. Sapita ku sukulu chifukwa sukulu ili patali nawo iwowa. Kalelo mudzi unali ndi anthu ochepa pafupifupi anthu 10. Moyo wawo wa anthuwa unali wosangalala. Amacheza, kusewera komanso kukwatirana. Zaka zochuluka zinadusa ndipo mtunduwu umanka nakula. Mudziwa inu pomwe pali masewero a azimayi ndi azibambo until anakwana anthu 100. Zinthuno zinayamba kuvuta m'mudzimu kamba kakuchuluka kwa anthu, matenda, madzi okumwa aukhondo komanso njala popeza malo awo olima ndi ochepa. Ndipo mfumu ya m'mudziwu inabwera ndi plan. Inauza anthu kuti m'mudzimu musabadwenso mwana kuti mtundu usachulukenso kupitirira pa anthu 100. Anthu anatsutsa ganizoli kuti ana ndiwo ofunika kuposa akuluakulu, choncho anabwera ndi ganizo lina loti ana adzibadwa koma akuluakulu adzifa mwana akabadwa. Mtsogoleri wa anthuwa anagwirizana nazo izi ndipo iye pofuna kuonetsa utsogoleri wake kwa anthu analamula kuti mtunduwu usakhale wa anthu 100 koma anthu 99 ndipo iye azipereka nsembe poyambisa kufa m'mudzimo ndipo zinaterodi. System inayambika. Mzimayi akakhala oyembekezera, anthu pamudzipa mitima imakhala mmwamba podziwa kuti maliro ali pafupi kuchitika. Anthuwa samangosankha munthu aliyense kuti afe m'malo mwa ana obadwawo ayi, koma amapita kwa munthu yemwe ali wachikulire pamudzi ponsepa kuti ayifunse mizimu munthu yemwe akuyenera kufayo. Pakabadwa ana awiri ndiye kuti anthu awiri asowe. Maphedwe ake a anthuwa amawapatsa mankhwala oti amwe kenako afe. Oonera anzanga, nkhani yonse amachita anthu awayi ndi yoduka mutu, kupatula phunziro limodzi lokha lomwe tayenera kutengamo. Zoona Mulungu anapereka ufulu oti titha kuberekana mmene tingaberekerane, komano mbali inayi tisayiwale kuti kusiya kubereka si uchimonso. Dziko ili la Malawi likadali mmene linalili nthawi ya John Chilembwe, silikukula mu size, ndi nthaka yomwe ija tikulima koma pa tsiku kukubadwa ana ma 1000, imfa 10 zokha, kodi zaka 50 zikubwerazi tidzakhala pati? Dzikoli ndi laling'ono, zipatala ndi masukulu nzochepa. Pali zinthu zina zoona timapanga blame boma koma nthawi zina izi sizoona. Ndikusiyeni ndi funso limodzi lokuti kodi khomo la ana 10 ndilofanana ndi khomo la ana awiri m'masangalalidwe anawo? Share the story. Osayiwala kutipeza kuseliku kuti tikutsatsireni malonda anu aja anthu awadziwe.